bagusan-bagusan ngalih tongos lun, Bi. Oh, yan kéto, yan kéto demen sajan, Mbok Luh. Bi. Nah, adik di tongos lun. Oh, aliang awak tongos lun, nyatur-nyatur désa lun, Bi. Ada madangin, ada madauh, ada di tengah. Nah, tuh, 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 tuh. Mai Luh, dini ngonyong Luh, dini Luh. Nah, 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 tuh. Ané jani Luh, réh, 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 ni panyiné Luh. Bapan polih titah sareng Ida Hyang Betari sing kéto. Bi. Wo, kedua ke jani jagat Kediri Raja sing kéto. Oh, ingetang, ingetang Luh, dengklengan batis. Selepan-selepan layah ngéné Luh. Suba nyaluk sandi. Sira, sira, sisian, sisian, sira, walu nateng dira. Sukan kaya netan sipi. Bi. Elogan batis itu dengklengan. Kesetra manampa canang maduluran sangga cucu. Wih, dong Déwa Ratu, yan kéné demen dong ajak ilo. Dija iraga bin muruk kadung kado. Dita-dita jani kena dadi apa lo? Bih. Mapan dasa aksara rikas cia menati. Mapes ya bieng Brahma. Jeluang meraja. Dwi aksara ringkes. Iya, menadi aksara tunggal. Mana tuh iringan lagi? Tunggal kena. Oh, yan kéné demen-demen. Ayo, aki, mo, demen. Tunggal kena minangkadi jenanan, tapi kabeh. Apa pepelajahan? Idang, jadi kelaran. Mai, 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 liak. Tulung, tulung, ibunda keparan, paran, paran. Rem-rem, kanti jagat lo, rem-rem, ayo, peteng, aki, rem-rem, rem-rem. Bagusan dengkleng-dengklengan. Oh, nyatur désa kita merkenang jagat Kediri Raja. Angawirug, angawirug, marikanang jagat Kediri Raja. Kéngkén jepen pang uk jagat Kediri Rajané lo. Jengahan, jengahan ragané lo. Dadi apa lo bisa? Jani suba édéngan, édéngan awaké lo. Yan tan rung minangkadi jagat Kediri Raja. Ayo kita mawali marikanang jagat ira. Doh, yan nyi malah lain, yan, kondén penyaban nyi Kediri Raja lo. Sing pocol nyi mlajah. Oh, sisian nira presan. Lena, leni, guyang, waksisa maisa wedan. Menadia apa temu inganika? Menadia Garuda Petak. Menadia Tejaka Tunggal. Menadia Tawanara. Menadia kita pekuyang. Mangkin. Lah enak nyatur désa kita marikanang jagat Kediri Raja. Ludia!